ia te i tātou lelelei o le ali. Ai, e peisia i e lei loa le tangata po o fea tonu wale mea mauaile le lei o le ali. Ona, o le tala le tuspa ia i le mele o le lei. You can only find good in God. Awa a tātou le maua le lei. E whaaleanga tātou e le leanga. Be te mana o iai, pe ke le manga o le leanga. A le ai le lei o le alii. Tātou te whiu a soa sola. E whaaleanga tātou e le leanga. Awa. E le ai a seisi o tātou e mana o le leanga. No one wants evil. But because it's hard for us to find what is good. Yeah. Ona whaaleanga lo leo tātou e le leanga. Ai, whai mai Paulo. Aua le whaatanga. O le winga o le tala. O le mele lea laina le iloa le tangata le leanga. Nanga ua masani le ola le tangata i le mele o le pretension. E whaatanga lotu. E le matua i lotu le lei. Pe e whaatanga uma mea uma. Awa whao tātou uma lea e whasanga uma ia i luma. Ai ai e lai whaalongo le lei. Ai ai fo e whaatanga whaalongo. E te whai atu no tangata lea, o e whatanga whaalongo, whai mai, te asurono. But people, they don't want evil, but their pretension. Evil hides from those pretension. Pe e lafi mai le leanga, e le mea lea o le whaa. Whaatanga alofa. Whai mai lea, aua le whaatanga alofa. Aua a e le whaatanga alofa. E te iloa fo i le ino i le leanga. Le winga tala fo i lea e. E le aia se ta mama se tina e le alofa i lana whanau. Ai ona o le mea lea o le. E le sincere le mea lai, le alofa. E le sincere le whamaoni. E le sincere le tatalo mo lana whanau. Ringo tamo lea. E te le whaia le lei loa. Le lei. O le vave o le oso mai o le mele o le leanga. O na te lei loa leanga le mele o le whaatanga whai. Hei fwoi tangata sa to anga li lotu. E le vape o fia o ese. Ai na lato lei loa le mele o le whaatanga au auna.
e le matuai komet a ua masani le faa folinga. O le leila ia e loa pipi iai ia tai loa pipi i le mea leo le lei. Aua o le lei e le maua i se mea o le lalolangi le nei. E te maua la utala i le luka e se fuluma le valu. Whalongolongo atu le tangata. E pei e wholinga mai na o tamaiti e mawhai o na o i le langi. I le whaamatalanga a Iesu, au tau le pei o le tamaititi lea. Tau te le maua le langi. And the rich man heard the voice of Jesus. And he said to Jesus, "You're a good teacher." Lea o le lei. Whaafewhea o na o whaia, o lea le mea o te whaia. Ia o mawai le langi. Sau no lo Iesu le mea lea. Ai sea ua e tau le lei aia. E le ai se le lei. Nao le atua. Tanga wha mauana le tusina te la tu whaitau. Lukas fuma le wala. Nanga o le tā ua ia. O le o onga lea Paulo. E beis mai lunga o le. O le o onga Iesu le i le mata upu e 5 o le matai o 5 ono fitu. A o le o onga le na Iesu. Fai mai le tala le tuspa ia. Tupesu e lau wha mole mole matai o 5. Matai o 5. Ai tau mai leo fai upu mua mua. Tilo mo fai atu wai wha fia i laso. Ai tau tele whanau mai. Ua sila atu ia i le motu tangata. Ona maliwa ele o ia i le maunga. Ua nofoa i lalo. Ono mai e le o na soo ia te ia. Ia. Ua ia whetala iatu ma o atu ia te i lato. Whape atu. Amu ie loto maua lalo. A wai o la tau le malo le langi. Ia. Amu ie wha noa noa. A wai wha ma whanwhanaina i lato. Amu ie ang malu. A wai whai mo la tau tofi le nu. Amu ie whai fia ai ma fia inu le amio tonu. A wai ma ona i lato. Amu ie alofa atu. A wai alofa ina mai lato. Amu ie loto mama. A wai lato te loa atu le atua. Ia. Lavala. Fai mai le tusinga i mātaio. Wa sila atu Iesu i le motu o tangata. Ona maliu ane lea o ia i le maunga. Fai mai, ona o ane ai lea o na soo ia te ia. Ona o a o leo Iesu ia te i lātou. O le upu lātou. E leo tau tala le motu o tangata. Pea whaina e a onga le lei. O tele o auto ina maulo o matatua ia. Se no whai a onga. E le ula i eisesi. Ai whai tau lai le la unga lea Iesu. O lai a oa o Iesu i ona soo. But the crowd listen.
O lai whaalongolongo le motu o tangata. Ai sau no Yesu i ona so. E o atu le fuai upu o le mātai o fitu. I le fai upu alai e pitoa i lalo. Fai mai mātai o ua whaalongolongo le motu o tangata. Ona ofo i lea. The crowd listened as Jesus teach his followers. Langa o lea o onga lea. E wha amu ia ai Yesu i le tangata loto maulalo. Ai uala na iloa le loto maulalo. E ia i le tangata wana whaia se mea. I le tangata lea. O le lalo langila. E whailo e sesi se mea ia te oi. E te whaalongo atu lo ua puna ane. Ua e mana o e tau i atu. Whai mai, amuia e tu wai fuaina. Lona winga, a whai ele oe elena e whai a se mea. A le wa tu wai a te oi. Whai mai Yesu, amuia oe. O le talana, e le whekau i le whaalongo o tangata. Aisea, langa o le leanga. Le oso mai tonu i. O le fesilia lea, whawhewhean kako defending al melea. E ala na whai mai Yesu amuia. Lo ingo le upu amuia wha mai e fia le tangata. Loto maulalo. Amuia e wha noa. Le whai lau tātou wha whonga ma tātou wha longolongo. Holo yaso maliu. Was raiu maliu o le tātou a inga. Tātou te langona le wha noa. O le wha mawhana whananga lea. Whai matus pa ia amu ia e wha noa. Loni ngai te whesilia tei. Ia amu ia ki ngan mea. What do you mean? It is good. Ele lei le wha noa. E fia le wha noa. Ele whakaui. Ona tā ua i aro tātou lor me mau mai le lei. Le la le o whaalongo le maua. Por tangata le whaalongo i le launga Yesu. Whailona na tala i a Yesu. Le awa o le le ie. Lana me au te whaia. Ina ia au mauai le langi. Whai mai Yesu. Na e tau sila tū la whono. Whai mai le mau oa. Na au tau si o mamaya mea na.
E le ai se mea na misi. Mai ai lo urai titi. Se ia ai lo matua. Le ai se mea na misi. Oi. Ala le me te fialo i le langi pa fai on nai. Le se mea na misi. Fai mai lo leo Yesu. E tasi ale mele e le faia. Alu e whaatau ma mea nai ate oi. Ona e foa i atu lea i e matutiwa. Ona e sau lea muli mai ate. A o le talinga o le fesili lea. La me ue ta ua ia uelele. E pe fōninga mai, na te iloa, tau si ma mea uma. Pa teo la e fesilingia pe ia te ia lelele pe le ai. E sa oile me voile te whalongo tupe u wha vale ai man mawhauwha. Whalongo a tūru tangata. O le a awatu u mana mea ia. Mua. O le a ave ese u matua mea le ia te ia. Toe muli a Yesu. Ona ia maua leo lelelei. Pe fōlinga mai. A le maua lelelei. E le maua langi. Fai mai lo leo le tala al tangata a Yesu. Ole ai avatua me fa mai lo tala mai o pe telu nei ma le uso wa matala fesili le si so le a o lo ngala ve ko i makako. We give everything, we follow him, we follow Jesus. But still la ka ke le lo po ya ka ko le. Faiane lo le petelu ya Yesu. Wa matou tu ua matou matua, wa matou tu ua matou ainga, wa matou tu ua mea uma. Ai muli atu ya te oe. Fai mai Yesu. Te lor tau mele fai. Ele ngata e whaatele ina le oa ina lalolangi. Ai whape nā vo i ono tau maua le oa ole. Langi. Whapero leo so, o le leila le mele mau te whaia. Langa o le mela lea e tau o le lei. Give and follow Jesus. O laua le fia le maua, tūlo i lunga tewa. Na te lei loa le tala Yesu. A e fō ai ngei, e muli a Yesu. E te le ngau.
E te tamaa inga i le lalo langi le nei. E koe tamaa inga i le langi. Ona. O le mea ngai mawai le lei. Langa o le lei. E te le whaatanga alofai. A e whaia se mea te le whaatanga whaia. Langa e ala ona e tango e fōai atu. O lau tau ma whai e defeats le mea leo le leanga. So foi lau tu si le Roma. Tu pe le Roma nenta tu whai tau. Ai mai. Il vai upe lua se furu. Ama te la ina le wei tamai ate oe. Fafanga. A fia inu. Fa inu. A wa ole a mio whapea. E whawhaupu e malala ola. I lunga. Ole ulu. Ole wei tamai ate oe. O lai ua i tamai ate oe. A o lea i ate oe le mea whainga luenga le lei. Langa o le whaatino ina o le mea whainga luenga, po le whaatino ina o le lei. Give and follow Jesus. O lela na i tai ate oe. Wa e whawhanga, wa e whainu. O le au penga lea, whamai, wa e whaaputuina. La lengo le mea. Malalaola. O le malalaola le naa. O le matautia le nao le lei na te sunuina le leanga. Lea na te whaaleanga ina lo uso. Ei tamai. A tango whanga. Fia inu mai. A tango wha inu. Ele ngata o le mea whainga luenga le wha inu malu whanga. A o lou muli muli i le lei o le atua. E wha o ngai e le atua le lei le na. E susunu ai le i tolo uso i a te oe. Ele o le malala o se oli. O le malala o le lei. Mena ve mai, au le whatanga, pipi i le lei. Au a fo i lena lua tala noa nei ai i. Ana na umel tu ala tu whailau tala. Me voi e, pe wale tali tonu le si lesi. Wo o whaare whaiwhi au i wale tali tonu i tangata. Wale i lope a lofa pe ha. Hai sea, ele o mana o i le leanga. Ai na te le i lole a wala le leanga le ui mai. So church, we have to be very, very careful.
Le taimi na fato alu o ai. Fia kisi malu au le tau lalo vai. Na ona lua no nofoa. Wai atu te le loa maulu mai leanga. You look at your spouse and say, he's dirty. Mena fe mai, au le faafia poto. O le wingo le tala, au le faafia poto. Au le fua mei la wai. Au te vai atu lo waru, wai me uri o mata lo tō lua vapera, onka ioi. E te lei loa. Ai wa ona te lele mea ai sa tau sami ai. O toi ato uru mai mea uri ona mata i lalo. A e tangotu lai lo i lei, e tangotu faa ofu ai. E faali ia. Te lei lo atu la walu tangi i o i le toilet. Ma whaapea ane. Ma se manu au te whasiotia nei alfa fine lea. A lewa uloa nei a lo whasio to lua i a tea. E te vai toi sau male mama. E te lua toi whai poi poi. Whaapea. Fe. I le lei loa e le tangata. Le ulu mai o le meta o le leanga. Tau te le mana o iai. Tau te ino iai. But the question is, why evil easily come? Tau te le mana o le leanga. Hei ei se ha. Po tatou le iloa atu ai. Le sau i tonu. E le o le leanga lea lain sau i tonu. O lo tatou le iloa. Su ele lei. Vela. Uwhalongo mai isi tangata o le malala lea. Lau te le iloa le whamatalanga le tuspa ia. E se ale malala ole. Se ori. E se le malala le te tango whaafau pu e lunga o le tanga le waita ia te oe. Pe e iloange. Ma e ia te oe. Le. Ai la ia. Langa o le melea, no, o le tuspa ia. O le tala e le lei. O taimi umala e te whai tau e lau tuspa ia. O te wa ai po le ale loto Iesu na te fola mai ai le upule i a te hau. Melana, e se ala tala noa Iesu i le crowd. E se ala kala ngoa Iesu i le so. O le crowd, fafanga. O le crowd, famalolo. O le so. Awa foi e fiwa Iesu e fafanga. E fiwa famalolo mai. E fiwa faiva venga. A le o se so'o. E whaaleanga le leanga. Are you all right? You know, people follow miracles and healings and no, mai leua, wa maona.
Mela na fatulo Yesu o tino lea o totole tutura lungo o yala ava oli la ka wong fa ali so e fai mai Yesu il so amu ia o te lo to maulalo tu e pesi vaenga ai wa ma ona ho me volena e o ai so o ia no fo mai to se fulu fai Yesu to te le fia o ma auto la le fa longo so o ia matu o ia e te mana o lelele e te fia pepe i lelele wei lola mea lele anga le fatau mo fai ia te oe malau whanau malau a ingo malau marriage e te lola mea lele anga le tau mo fai whaalawe lave i lo wala awina me wei te whaalunga tua e sia mal tu spa ia sole peo leo ke ngianga li o langa whaanga ua li whapea leo tātou o le lenga sa unga. No. Nei vaa to ilalo oe le leanga. Ai fai mai. A e alo fai le tangata. Tango e whaato ilalo le leanga lai. Lai leanga ilo uso. Awa te whaato ilalo ina lo uso. Overcome evil with good. Where do you find good? Follow Jesus. O le mawhau la au so le whaalongo ku te tala Yesu le whaile maua. O le makua whainga kāhanga maua le langi. Aua lewa uman tausi tū la fono. E sa wara kadia le hai. Hewa te e alwhai mai o Yesu wha mai. Nana e halua e aveu me mai matitiva. E sa uro muli mai a teo. E alo langi. Wha pele au so. Atori. Wha peka ika whainga kāli. What I'm saying is, o lelele, e le whainga kā. O lelele, ia ke oele loko fohai. Ma e muli ia Yesu. Whatoe malama i rolea. Oh. E fia tangata whanona. Oh. E fia tangata tu wai fuaina. Whapea. Awa fui. E hala na vetu. Ole a onga e whai i le moto tangata. Ai! Whaino! O leo ongor so. E manguia tangaka. Hanga leanga inga. E whaalongo mai le motu tangata i le tangata le i le so. E makua ese a mea o ngai so. O le lotu. Mena e leina mi o le lotu ia mi o ngā wha moto tangata. They come when they want to come. They go when they want to go. E fia o mai, pe amana na o e fia o mai.
E whai aku le loku le waka mai ahe. E le Maria umoe. Ai sea, e sau. Pe a fia sau. Ai le sau. Pe a le fia sau. E pule ai e le sau ma le sau. A sau voila. E le hita Yesu. Ai sea, e ilo le leia Yesu. Langata ngata moni ai muli muli a te. Martangata e whaaveve lano fōr farsa. Ai le alu le langi. A whaatanga saula. Matua pongi sao na mata i le ui atua le leanga i a teia. O le leanga. E te mai tau umar kilo mai ai a te oe o le leanga. Na e whapele, kwa lewa keringa o loko ala ngei a whapele ngei o wak maka. Koe whaamasingoa o mai. Tua lewa tele na tausi la u whanau. Hale nei au te maua nei me whaasili ta mai titi lea ai. Ma tua lewa na manu nofo ai. O te whaamua mua ea, ulo ta mam a vidi mani mata ua inga o a veile lima afe, a vidi mani a inga o lo to lua ave na losa lau. Ai whai atu lau tangata le, ma tua e lehanga te whamai, ke leo lehanga, e pule au ia o mea. Not knowing. Bungi sāmbata o tangata, i le luatu ale. Leanga. Langa o tangata e ia te ia lelelei. E ese ala na wa ai le me leo le. Wha moe moe. So tangata o ie mo memo mua o ie I loa ai lelelei a te oe. Ona e te iloa muli muli. Yesu. Langa o le na e te muli muli. E pia whau Yesu na e te muli muli ai. O lo e muli muli I le na na foa I lona. Soifua. So you copy the one that you follow. O mea umala e whai. E te whaia. E pea iai ale mo le loto. Foai. Ingo tarfu I lea. E le tangata ese lau sila is tangata. It's like when you look at our church, you welcome everybody, even though ke le masangi le tangata ma le tangata. Lau e watu e lautu, te masangi si whawhine. Ai whai mai ta māloa. E kuri sa masangi. E o ai lau smile. I want to give my smile. E whai mai whawhine. Aka mai o ke o ke aka. O i o ua oe e. Mana, o tangata I aile le lei. O tangata I loa muli muli a Yesu. Na te iloa kopi uma winga o Yesu. Hawa, wa lewa na iloa Yesu. Le tangata na te whaalata ina ia. Ana le tua I lunga le tangata na whaalata ina Yesu walu sisi lona ua. Ele o kia. Awa lewa na iloa Yesu. E te maua le tusina Ioane. Whamain na ouwala aua le sefulurua. A o le toa tasi o outou. O le ti apolo lea. Ai le tulia Yesu.
Hare tangata. O i mga o lelei, o ma. If you want to come to this church, hoki ai. O Kuki, come when you want to come. I go haru, go when you want to go. Langa ole langi. O tangata ele muli a te au. E muli a Yesu. A o tangata muli a Yesu. Na te alua ia eva ai umapa o le hale Yesu. Ia te ia. Pa aila e o al ti apolo le muli a Yesu. Au fa peso le vanga. Au a foi le o fatu a Yesu. Ia tangata o tau. Ia na eule lisi so oi. Oi. Ue vai la ia. La foi fai so ngā tala I tono lau so. Me lana na e whailo to ana I lasa sa. O le te lea su ngā tala. Na lotu ia. E vai lai le maa naia tele. O lowi loa. O le fasilia lea o te. You know, I really encourage you. E ma whai ona e ola, e ma wha pe. O ia te au elelei. If not, e whai ngō whianga whaaleanga ua le leanga. O sa tangi la ngofo mai ole. A o langa leanga leae. Whea lua I solo I a kākou. Whai mai. Ia whewhaa pele ai I le whealo whani o le au uso. Be devoted to one another in love. Ole me voi le ai. Ole me voi le o lo tango. Kausi le leilo loko. Le mele o le alofa. Langai o le mole loto o tangata. O le pisia ngofi. E se ale tala e fai luma I ole. E se le tala e fai orta vale. E se le tala e fai le fale. E te fora kala e. Before linga o tangata wanga le leilo a tonu apo fele loku e loku ai. Mo tangata wanga le pe leilo apo fea tonu ale a inga I hai. A nofo I lona kasen, mongo foi mferkala o longa kasen. A halule I longa anti, mongo foi mawhaile. Pei, e le matua I loa e le tangata. Po le hale mea le leanga lea. Whai a te ia. Te ia lea. Ua maua tai le mea lea. O le ita. Langa ua ta le wha pele inga. Le alofa. O me voi le whaingo fia il me leo wha vai.
o whaavai. Malosi loto. Langa. O ngai loa i tangata. Na ke mwhai o ngau leri. E alanga. Na o mana o ia te ulawa ia. Ia o wha pele le alofa. Langa. O lisi tangata. Ese langa wa ai a te oe. O lisi foi tangata. Ese foi langa wa ai. Au tala noa lai tangata ia peto a tolu. Ese umala tau wa ai a te oe. E aunga ke iwa. Mo o lei loa i po whea i eile alofa. Wai loa i lunga o. O ni meo. O pēnga te whailang. Whai merita la lea. Whai merita la lea. Whai merita la lea. O le whai ngō whia ia. Nana whaaleanga i le leanga tātou. Pe a kako le lofa pele pele lawa e tātou. I le alofa. Na. Moni ala te whaalongo tu tala al tangata le. Me whaalongo tu vo i whai upo le tangata. Ai ngofua o e malelelei. Langa o lelelei. Nga te lofa pele le alofa ia te oe. Umai lea pe ua e le fia. Ngofo le lalaki. Masau wha matalanga. Whinka. Au iau te whaitau atu ai nei meo te whaitau iei mau whaalongolongo ai. And I feel sorry. Because people are blinded to the word of God. O ngofo ale ma o kangia. Whapea I folo uloto. Talo whai. Ai se hau ale I loa I le tangata le leanga. E whamela tu spa ia. Nanga le loa le tangata le lei. Wai va ia tu loi mana ia le lona ofu mai. Le io si fingela. E vai ia tu loi o le e pese atu I man. E o le ia. E te loi. Le kaimi ai pae le pomu. Whaperea. Meu kupu whaku. E au ngāre pomu. E ilo ai. Tangata e leo ia I lātou le. Le tangata ua whaaleanga e le leanga. E leo whaaleanga e lātou. E leo whaaleanga e seisi lātou. They don't know that evil try to destroy them. What about the church? Mai awaka ke muli me alalangi. Don't follow the pattern of this world. No alalangi. Ile mga oile leanga.
Halau te lei lo le mea leanga le whai alako. L.E.M. Be devoted. Follower of Jesus. Langai te mga umia lelei. Lango lelei. Kere maua le loku. E te le maua se tangata. Te le maua se atunu. O lelei. O le akua te maua. Hau mea ia lua. E te ilo ai. Lelei. Mua mua. E te muli muli i le. Nga fōa i longa soifua. Ma e ola fōa i. Ni te uwa pia. I le siau kupe. Le ai i le ngā kupe. E te le whaatanga oli oli. E ke le whaakanga fōa i. E te le whaatanga whaia se mea. You do your best. Se manga ia o le oki ai. Whaia kule wheka ngisi al whaangau. Whai maita maiti. Oh, we missed our dad. We missed our mom. Whai mailu uloko. Amu ia oe, e te hoki ako. Amu misia oe. Ai le anga le hoki e whamai. Ia le li i siliwa alu. Ole so, e whaasang na te iloa atu le leanga. Na ke iloa atu le leanga. Manganga iloa. E whainga kai o le savalinga. I le ola lenge. Langa e whaalame lame i o le leanga. E whea utala fo anali. Malo malo a vai vai. Wa ofu te no fa bo ma fa fa wai. Melana o te mo mo ya tu lunga fai exercise. O te le fia manga oe. E laka laka mo ili mele o le vai vai a kia. Ia ngau ka oko wharoku au o le ape. Oisi taimi u whapea. Pia sao e exercise lenga whai. Pele sao, never lack. Uangi i whaavai vai. A whai aku le sais whaasanga i luma i le ai. Ia pungou lalo, alo. A le ai ka vale vale. Aua whole leanga. E te whai aku rose mea ele whetaui, whai mo ilu leanga. Ka oko. Ti nganga e whai aki a leanga. Leanga. O le whai li puki o le maliu, fia aveta u lima sfuka la.
e whai mai leanga, tira i leo maru losi e whaia. Haru e fua i oh. Whai mai leanga, o le sao ngā loko e kou loko. Whai mai le loto fo tia ifo. Whai ngā leanga, Te i koe whai sisi oki o whai leo sau. Alanga mau ala me ke fia whaia, alanga te li roe ua oso mai le leanga. Mai whalongo ku, o e wha vai. E se le maa ngai You know, like, e alana mana o mia le wha vai. Ina ua e vai atu. Wale whai tau i le mele te vai aku iai. Ko tiki au kuai ang hele loko. Awa maalia i le uloto. Sa o le leia. Before I speak the word, I have to put myself into practice. Wa mana ia matala noanga mai Yesu ana po. Ma fai mai a tau. Awalea. Ho teia e wale whitau i mea. E wa ai lai le oso mai a le leanga. E tau tala, wala au leanga ngapa ia. Holy Spirit, help me. Tia whai mai leanga pa ia. Ngai sao me ngai palasiak. Ele leanga. E oi le mele fitau ia ke oi. Whai po le alo na winga ia ke oi. E wau fiu e alo whai ai. Ale whai ngō utalai. Po ki ngai ngā kausi. Ngā wau mai e New Zealand. A se vai ko inga winga nge. Wa ngalo. O le anga le la tau fai. A vi ese lo kau ki nganga e fai ai se mea. O ta ua ia. O mea o i tātou. Tātou te iloa le le ia. To le saoa. Atu wa ina fua oe. Amu ia, whamai, fia. Ia, fia, li. Nea la ua whai ar tangata le mele anga ia te oi. Awa e tango ane i le alofa. Ua e tango ane i le lei. Ua pei o se malala ola. Na te susunu le ngalu e ngā le anga lea. Ua whai lo uso. E halu fuolo uso na ita ia te oi. E te leilo atu. Le ngā lue ngā le lei langa whai. Ua susunu le leanga. Hoi ke ia te tangi lau ke whongi ala ua whiri mai. Sorry, brother. Ha maangalo mai lo uso. Whapelia. Oka sea o le lei a te au. E hui ainga le whakauwi le mele o te vai aku ia. Ai onga o le lei. Wa o ka fua i le afi e whaamua i le leanga. Ai le o le afi e whaamua i le uso.
Ai fai kaule lau kuspa ia fai ange. Awur sungu alo uso. E ui ai. E le angalanga menga fai. Ai susungu e le lelei o lou muli muli a Yesu. Le le anga o lou uso. I lou foa i apu. I lou fafang. I lou alofa. So the life that we live, simple. I re whainga kāle olai mana o lea tua tātou te olai. If we follow the one who gave his life for us, we know where we find good. O whi pesi. O mai se I tātou pesi ale lele. Hallelujah. Te iloa e oe, whapen whaalawe atu lele anga ia te oe. Tato tūlai whatas. A te mana oe whaamanuia atu le tatalo o le whaife au ia te oe. Na ia pui pui oe maile lea. I'll open the floor for you. Te saua ia oe, te whai atu I le atu. Now I know where I can find what is good. E te le maua mai I lo uso le uanga le anga ia te. Ai o te maua I lo whaia o le alofa. Ma o muli muli a Yesu. Ala na whain meta o muli muli a Yesu. Te kopi nga uma le foa ia Yesu na foa ia te oe na tātou uma. If you want to pray, the pastors for you anau te talo ngata mo oe awange I disturbing a ka ua lelea. I want you to come.
sungai whawhengainga, sumai te talo mo lātou i luma nei. Hallelujah. Balau atu sungai whawhengainga, sumai te talo mo lātou lo i luma nei. Hallelujah. Faletua, sumai. Hallelujah, Ia o
ia ela ia ulima i le atua nei tai au. Tātou oe o tutu mai tua, tātou uma o i luma nei. Si ia tua i lau lima ma e whaafitai atu i le atua. Hallelujah. Whaafitai atu ono o le upu o le atua. Whaamalosi ai oe. Moni lava. O lo tātou au mau i le lalolangi e tumu i le leanga. Aina o le sa ili lava i le atua. O le tangata potolo na. Vai mai le salamo i lima tolu wa sila mai le atua i le lalolangi. Wa le anga la toa mio i le aima sesi le lei. Vai mai le o le atua. O le ua poto e sa ili mai a te au. Na te maua le lei. Yes. Tusi lava na fai mai wo fai ifol tangata valea ilo na loto. Le ai se atua. O tangata potola. Mea uma na te faia. Na te iloa. O lo sila mai le atua. Mea na e lafi e tangata leanga. Ma faia na mea leanga. Na te leo iloa. O lo sila mai le atua. Al tangata poto na te iloa la e sila mai le atua e fefe fai le leanga. Hallelujah, hallelujah. Whaftai le upua le atua mo tātou. Ia e iloa le atua. Sa ili le atua. Te mawai le lei. O le lei le na te whaato i la loina le leanga. Mea nai te wha maangalo i lo uso. Te le whaato i la loina lo uso. Ai te whaato i la loina le leanga. Tato wa ai le media wa tumu e whaato i lalo e lesi. Wa le ai se alofa pe na la ungal nei tai au. Wa le ai se alofa. Ai amu ia le tangata lo ia te ia le lei. Tangata na te whaia le file mu. Tangata na te alofa ilo na uso, tatalo molo na uso. Whaftai fo il nei tae au tātou, tatalo mo si o tātou watu nuu. Le ai lava sesi e tatalo mo tātou watu nuu na tangata o le atua. Na o oe maa o le kale sia le atua. Tupu le alofa le na. Te tatalo ai mo tātou watu nuu, tatalo mo lau a inga, tatalo mo lau whanau. Tatalo molo uso. Hallelujah. Ina ia tātou whaia lelelei. Ina ia tātou tau nuu i le langi. Na whaia ai tātou o tangata o lea nganga. Whaata ita e mai tatalo lea. Yesu Keriso. O au le tangata ngasala. O te wha maua lalo i luma. Wha maa ngalo mai au. Aua o sau ia te oe. O te saili atu ia te oe. Ina ia o maua le poto. Ma le whaauta. O te iloa ayo na ola ina lelelei. Ina ia o whaato i lalo leleanga. Ina ia o manu malo. Whaapei o oe Yesu. Ua e manu malo. O le mea lea. Ua o manu malo ai. Whaafetai Yesu i lau upo moa au. O te alofa ia te oe. Amen. Si ia Aloalii mata mal tatou pese. Whaafo ia tua i lau vi inga i le atua. Hallelujah. Whaafo ia tu lau vi inga. Ere mama. Yeah.
Tu ina tulau e kalesia. Ia o mau manuia. Talo I lau pui puinga ia I lātou malava. Iso se mea e whioa ia I nei vai aso atoa. Se io o I le aso mātou te toe mafuta mai ai. Mātou te wala au le mana o lau toto. Ia iai lau pui puinga ia I lātou malava lo mātou atua. Mātou te talo I lau whaamalo longa I le tino I le mawhauwhau. Ai asili lava o lātou anganga. Tu mau mai lau whaamanuianga I o mātou luma. Lau alofa tu noa le atua al tamaya I lunga ia I mātou malava taito atas. Le mafutanga alo wanganga pa ia ma I mātou. Se ia o I le whaavavau lava. Tātou alalanga mai amene. Te alanga mai amene. Vi ia lava Yesu whaatalo whaelo uso. Ia na ea lala mai aile I lalo. Whaafitai ia la atu ina atu ile sunga il whai lautusi vi ia lava Yesu ia whai atu fo I se whaafitai si o tātou ainga ia no nei fo I vai taimi tātou pisi ia whaafitai le atua le tu ua lava I tātou ia le ali. Aloalii Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible.
You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Talofa antu ne fiafi alo sua la ulu. Fo matamua sa longa ifo. Fanga Aloalii ile tausanga tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe su valu. Sa yeisa no malanga tua 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. Samoa na tunu pele o te whaftaile atua o nawa no le lei. Tonu fo. Lo ia te oese la ngona whapena na fia alu pa ia pro no le atua. Elesi taimi po talo fo ile atua mo se taimi le mi le lea. Lua afe lua lima lo whapena na le whamoe le tātu malanga. Whai te fia malanga mai lo ainga. Se noa. O te fia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le monga olive. Lo ia pe fetanga le tua le malile fio whaalua mai o Yesu Keriso. Ile lalorangi nei. Mai o le a fio mai o ia ma tu vai on a au le monga olive. Whawhia ngai ma le maru fo ilea. Samoa, a fia loa tiri nei lava mea matango fia na whaia le tua na tutupu mai o le atutupu fo. Loa noa le leile tātou te malanga atu ai. 𝚟𝚒𝚘 awane ingalo ia te oe whamnianga le atua o lo tātia i o tālima o tā ua lavalo ia i fuafuanga whafsotai purenga le tātou Global Kingdom TV mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fiafianga telefo ilo nei tangata o nei le tasi se site o lo whapena o na tala no matus pa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai e le au la tau o le whapena archaeologist o na maua le vaenga o le mea na fia ile nganga o mi sia i lupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu o sanga ia fungia le tua whamania fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu le wha moe ona o Yesu. God bless you. Baftai. Hello, Talofa Lava, Pulabinaka, and Shalom. My name is 𝚗𝗔𝗜𝗏𝗏𝗡, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Shalom, Talofa Lava, wa paanga tato Global TV so se tolera lang ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa ia ole lua fe sulfana o malanga 𝚟𝚒𝚘𝚘 ia e se tau so o le atua ia o se mesa famanina ia ole te la mea le lei uma ai o se o le mango fua ingale na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia ilia ma
mo se le si tu ngango la ngonga I se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia a walo fa singo manga fo ima ile o mai male fa ngai ngele tu nganga luenga ai o e lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato to po TV ta sang fo ia fe mai tala mai au ta o e lo so te o le tu fa o lo totalo le tu ai ma nei fo lo o e te soli fo I au le tu sa fe malanga lu ia te to ne mo finis fa mo ia fe mai tala mai au fa fo Yesu Kristo amen. Aloalii and Shalom. My name is 𝗗𝗚𝚙𝚢𝚎 and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa ia olo wingoa o Ioelu maninoa ile tausanga lua afes fuluvalu ia o tausanga le na tatala ia le liisa manoa o te malanga atua Israelu ia o se fatu puina lava le fia ma le oli ona talitonu ese fole faitau le afio ngā le atua. Ia ese fole va inga ina wahalu ma va aima tu lau ele. Ia tele lava ni lui tau na o mai. Ia ai pei lava o le na o va ai le vai tafe o Yortana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 fa I mātou sa whai en mātou baptisonga I sunga foi whawhengai ngā peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua, sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai I le atua, le ia wanoa tatala mai e le atua, ia a whai o iaise mo I mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia, ia lo wawanoa le leilea, lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le wanoa, ia e whai malanga atuai, o no le swafo Yesu, Amen. Talo falava, o lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia wanoa ua o maua e mawhai ei ona o whaasoa atu I ate oi,
pe a fai o ia te oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa ia te oe. O se filifilinga tonu, ma le ami o tonu, i lo wo atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le a fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo tali e Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, i le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.